Hello, namtokenggipa ripengrang. Sakantian namtokenggen ine anga bebe ra·a. Ia somaini bako, ia angni gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoa. Ia somaini bako anga na·simangna nama kattako ra·baenga. Nama kattara katchani katta ong·a. Nama kattara salgini kobol ong·a. Jensalo Jisu Kristo a·gilsako atchiaha, Gabriel sa·gre nama kattako a·gilsakona ra·baha aro walo mes nirikgiparangna aganaha. Nibo anga na·simangna katchani nama kattako ra·baa. Ua darang mandenan ong·gen. Maina Daudni songjinmao jokatgipa atchiaha. Unon ia mes nirikgiparang Jisu bi·sako am·na gita re·angaha. Aro Betlehem Judaona re·ange uamang Jisuko nikaha. Aro Jisuko uamang olakkiaha. An·ching Wara Paulni Korintiani bebe ra·giparangna chiti seanioniko an·ching nikna gita man·gen. Jeko 1 Korintia odhai 15, pod 1-oni 4-ona poraiode an·ching nikna gita man·gen. Anga na·simangna nama kattako aganprakaha. Jeko na·simang ra·chakaha. Aro uachi na·simang jokataniko man·aha. Aro na·simang ia nama kattaon na·simang chadenga. Aro na·simangni janggi tanganio na·simang nama kattako rakkiahani gimin na·simang indinari bebe ra·jahani gimin. Skanggipa anga na·simangna aganaha. Sastrorang gita Kristo siaha. Aro ua sastrorang gita gopakoba man·aha. Aro sastrorang gita sal gittam aro wal gittamni ja·mano ua tangchapilaha. Nama kattara an·chingna katchani katta ong·a, je Jisu Kristo an·chingni papi ong·engon chisolo sichakaha, aro ua sigiminaoni chakatatako man·aha. Da·alo an·ching Jisu Kristoko bebe ra·anichi, Jisu Kristoko ra·chakanichi an·ching pilak paprangoni an·ching jokaniko man·aha. Pilak siaoni an·ching jokaniko an·chingara man·aha. Da·alo Jisu Kristoni an·chichi an·chingni pilak paprangko kema ka·aha. An·ching Jisu Kristoni an·chichi an·chingara da·alo jakgitel ong·aniko an·chingara man·aha. Da·alo an·chingara Jisu Kristoko bebe ra·achi jokataniko an·chingara man·aha. Jisu Kristoko bebe ra·achi an·chingara da·alo gimagijagipa jringjrotni janggiko an·chingara man·aha. Da·alo nama kattara an·chingna katchani katta ong·a. An·chingni Kristian janggi tanganio an·ching sakantian nama kattao janggi tanggipa ong·na gita nanga. An·chingni Kristian janggi tanganio an·ching sakantian nama kattao chadenggipa an·chingara ong·na gita nanga. Maina an·chingni Sastro agana, Rom odhai 1 pod 16-o. Anga nama kattana kratcha·ja, maina Jihudirangna aro Grikrangna, bebe ra·giparangna nama kattara jokatanina Isolni bil ong·a. Uniba an·chingni janggi tanganio, an·ching Kristoni nama kattao an·chingara bilake an·chingara chadenggipa ong·na gita nanga. Kristoni nama kattao an·chingara bilake an·chingara dongkamgipa ong·na gita nanga. Bilake bebe ra·gipa an·chingara ong·na gita an·chingara nanga. Unigimin nama kattara an·chingna bil ong·a. Unigimin an·chingni Kristian janggi tanganio an·ching nama kattako an·chingara rakkina gita an·chingara nanga. Aro Kristianrang ine an·chingara an·tangtangko chanako man·a. Indiba nama kattao bebe ra·ja aro nama kattao chadenggipa ong·ja. An·chingni Kristian janggi tanganio nama katta dongjagenchim ong·ode, an·chingara indinari an·chingara nama katta gri bebe ra·gipasan an·chingara ong·aigenchim ong·ode, an·chingni janggi tanganio dingtangani dongja. Skanggipa an·chingni janggi tanganio Kristoko bebe ra·anian ong·a. Kristoo an·chingni pangchakanian ong·a. Kristoo an·chingni ka·donganian ong·a. Skanggipa an·chingni janggi tanganio nama kattako an·chingni aganprakaniara Kristoko aganprakanian ong·a. An·chingara pilakan pap ka·achim, Isolni rasongko man·sokjahachim, an·ching pilakan papirang ong·achim. Aro papni a·sel an·ching sina gita nangachim, an·chingara gimagimrang ong·achim. Indiba Isolni ka·sachi da·alo an·ching Kristoni chisolo sichakanichi an·chingara jokataniko an·chingara man·aha. Uni gimin an·chingni janggi tanganio Kristo Jisuko angni jokatgipa Gitel ine an·chingara ra·chakna gita nanga. Nama kattako an·chingara bebe ra·na gita an·chingara nanga. Nama kattao an·chingara pangchake janggi tangna gita nanga. Isolni katta gita an·ching janggi tangna gita nanga. Aro gital dakna gita an·chingara nanga. An·chingni janggi tanganio an·chingara paponi an·pilna gita nanga. An·chingara namgijaoni an·pilna gita an·chingara nanga. Da·alo nama kattako ra·baaniara, nama kattako aganprakaniara, da·alo a·gilsak andalao janggi tangenggipa manderangna, papo janggi tangenggipa manderangnan ong·a. Namgijao janggi tangenggipa manderangnan ong·a. Chu ringe peke janggi tangenggipa manderangna ong·a. Jua tas kal·e janggi tangenggipa manderangnan ong·a. Til·ek an·chae janggi tangenggipa manderangnan ong·a. Togia cha·bokanio pilak namgijao janggi tangenggipa manderangnan ong·a. An·chingni Kristian janggi tanganio saksa sakgipinko matnange agananide nama katta ong·ja. Aro saksa sakgipinko miknenge agananirangde nama katta ong·ja. Aro susaanirangde nama katta ong·ja. Dolko ma·malko, denomination-rangko skianiba nama katta ong·ja. Indiba an·chingni janggi tanganio mangmang da·alo nama kattako skiani, da·alo Kristoni jokataniko skianisa ong·a. Jedakode gimaenggipa janggirangko jokatanina rimbana gita man·gen. Papo sripe janggi tangenggipa manderangko, jedakode uamangko Isolona rimbana gita man·gen. Uamangko saldona gita man·gen. Dukko man·enggipa manderangko, uamangko dakchakna gita man·gen. Bilgrigipa manderangko bilakatna gita man·gen. Mamungba ka·dongani grienggipa manderangko, uamangko dakchakna gita man·gen. Uni giminsa da·alo an·chingara Kristoni nama kattakosa an·chingara aganprakna gita nanga. Indiba Kristo Jisuni an·chingna sichakanisa nama katta ong·a.